Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagrano pura hamya thamthamno saja mar. Mar, mar, mar. Bubagra long live, long live, long live. Bhimram Jamatia mungwi Bubagrani upor hanang phinang khaimano chwng line naisingmaya yapharo. एक और बचाना। बचानाई, बचानाई। एक और बचाना। बचानाई, बचानाई। Bubagra। Ayuk lokthung। Bubagra। Ayuk lokthung। YTF। Ayuk lokthung। YTF। Ayuk lokthung। TWF। Ayuk lokthung। TWF। Ayuk lokthung। YTF। Ayuk lokthung। Buma bodol। Ayuk lokthung। Buma bodol। Ayuk lokthung। Buma bodol। Ayuk lokthung। Maharaja। Ayuk lokthung। Maharaja। Ayuk lokthung। Maharaja। Ayuk lokthung. Hambai. Chwng tini sarik jorao hinphano, watwi pantwi hinphano chwng tini mohai khe miya chwng gothona kaisa nukmani chini bubagrano sak nangya khe hanang pinang khaijakmani nugwi chwng belai bwkha nogo achugwi tongmaliya, chini bwkha yokjak, chini kha khamjak, chwng belai kheno chwng bwrwi rok hindi joto chwng oro Tiprasa wngwi chini Tipra Motha, YTF, TWF jotono chwng tongwi manliya. Chwng o Tipra hani Tiprasa rok wngwi chini hani bubagrano se, chini ha malikno se aswk sak nangya khuk nangya khe belaino, mane bini murti, mane bini putla swnamwi je bono sokha, lathi juta rijak kha, bono belai kheno selengma singcha tongmung phunukjak kha, aboni bagwi chwng belai kha khamkha. Chwng omo hai khe naisigwi tongwlak je Chimlang Jamatia je chini bubagrani upore je amo hai khe lathi juta rok phunukmani, chini Tiprasa, 14 lokho Tiprasa rokno bo satungma hai kalaio, mane sak nangya khuk nangya lathi rima kalaio, aboni bagwi chwng hani achugwi tongwlak, chwng siring siring tongwlak, aboni bagwi chwng tini o kok sma sao, chwng bo khoroksa Tiprasa twtwi bahai khe omo hai khlai man, aboni bagwi bono dati dati arrest khainani wngthung, jodi arrest khaya hwnkha hinkhe, bono romya hwnkha hinkhe, chwng dati dati khe romwi arrest khaya hwnkha hinkhe chwng bono omo hai khe naisigwi tongmanglak, chwng direct chwng 14 lokho Tiprasa, jotto Tiprasa chwng achugwi tonglak, chini TWF achugwi tonglak, chini bini uporo chwng mungsa ya mungsa khainani baidhota ma wngnai, baidho ma wngnai, chwng ma ongkhornai direct, jesa phano aphuru BJP hapang hindi, nini tabuk BJP hapang power o tongo hwnwi omo hai khe phunukmani abo chaya, BJP hapang phano chwng rukiri manglak, chwng naisigwi tonglak haino chini bubagrano je omo hai khe khlaimani, chwng belaino tabuk chwng bahan bwthwini borok chwng thamchi kao, chwng ekdom naisigwi tongmaya, chwng omo hai khaijak hinkhe chini hani bubagra chini malikno bo omo hai khaio hinkhe bo hao tongwi nai, bo tini party khainai, bo hao tongwi nai, bo tabuk je rang puisani bagwi je party khai tongmani bo hao tongwi bo party khainai, bo nok nukhungo tongwi bo bini bihik bwsa nok nukhung bini poribar hwnwi bo tongwi tongnai, abo bo uansukthung, bo lachina nangthung, bo uansuknani wngthung, tei kaisa kok bono jeswk phano o koyek din ni bisingo no chwng arrest khaijak manani nangnai, arrest khainani nangnai, bono arrest khaimani yagulo chwng bono arrest khaikha hinwi saimaya ta porjonto chini o je omo hai khe chwng choba khlaimani chwng bathakglak, chwng choba khlaini tongnai, chongni, choyawi chwng choba khai tongnai, chini TWF wngthung, chini Tiprasa joto chwng thansa khe chwng choba khainani baidhota ma ongkhornai, chwng nangkha hinkhe chwng omo hai khe je, omo hai khe sak nangya khaijagwi tongmani nangkha hinkhe chwng teibo kotor kotor choba khainani baidhota ma wngnai, chwng ongkhornai, chwng thaglak. Aboni bagwino ang BJP hapang tabuk je tong tongnai rokno, tabuk khoroktham tongo. To oro media bondhu rokno tei painai tei phalnai joto chini warrior jotono ang puilano hambai yapharo. Je miyani salo je Omorpur hai jagani Tiyari Mairango je chini Maharaja orthat Bubagrano je kusputli ramwi nai, bono lathi musta rwi nai, bono jutani mala kanrwi je opoman rwmani, omoni bagwi chwng khaduma panda chwng phunukgo. Ebong omo chwng pathagwi tonglak, teibo bwskango teibo kotor chwng chengnai. Omono jara lathi usta rwnai je omo Khimalang Jamatia no 75 bono arrest ma khlainai. Hwnkhe o jagao tini Patal Kanya hai borok chini Tiprasa wngwi nai, tai Rampada Jamatia hai borok chini Tiprasa, tai MP Rebati Mohan Tripura hai je chini borok wngwi nai, chini Tiprasa wngwi nai, chini Tiprasa bai Tiprasa omo hai khlaimani omo belai no chaya, omoni bagwi chwng belai kha khammani kok, omo chwng aphugwi tonglak. Bwskangni o je obo o uponirbachon chaita kendro o je vote wngmani oro no poriskar omoni phol mannai, tai bwskangni je 2023 Bidhan Sabha o phainai, a Bidhan Sabha o norok poriskar buchinai je omoni jawab chwng rwnai, ebong norok tai oro phaimani abo chwng naharwi nuhurwi tongo. Chwng kok rwkha Maharaj je 35 ta seat bachanai hwnwi samani 35 ta ya, chwng 42 ta seat o bachawi nai, chwng ekok babe o Tripura o chwng sorkar kothok khlai phunuknai, abo chini irada ebong chini omo poriskar bacha, ebong ang chwng BJP no poriskar sana muchungo je thangnai yagulo ta kisani bagwi kaham khe thangdi, kaham borok bai obo bhalobasa khe tongdi, borok bai hamjaklai tongdi hwnwi nai chwng BJP rokno, BJP jara khlai tongnai rokno kaham khe koina muchungo, ebong borokni thani chwng o onurudh no rohorna muchungo. Abono tai bisi saliya, aswk saino ang orono mwthakha, jotono hambai. Ombo bisi.